Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no muaj caij muaj nyoog rov qab los tham dab neeg neej neeg saib sij huam tso pub rau peb tau mloog li yav tas los thiab. Tau ob peb hnub los no kuv Tub Vaj tsis khoom los tham dab neeg tso pub rau peb tau mloog, yeej vim yog lub caij no kuj yog lub caij uas tab tom xeem ntaub xeem ntawv, ces kuv Tub Vaj kuj mus uas xeem ntaub xeem ntawv rau me nyuam neem hias los yog rau me nyuam yaus tag lawm, thiaj li tsis muaj caij muaj nyoog los mus tham pem dab neeg tej tso pub rau peb tau mloog. Es tej dab neeg uas peb muab coj los tham tso rau saum huab saum cua no ces tsuas yog peb muab coj los tham ua kev lom zem. Lub caij nyoog thaum peb nkees peb los mus nyob sib tham ua si los yog tias peb los mus so lawm peb coj los mloog laug caij laug nyoog xwb na. Es li ntawd zaj xwm txheej kuv yuav muab coj los tham nyob rau tom ntej no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug tij laug, nws kuj hais tias muaj tseeb kawg nkaus li uas tej niam tej txiv ib txwm hais ua dab neeg ua ntu zus los mus. Es yog li ntawd tus tij laug nws kuj hais li no rau kuv. Nyob rau ntau pua xyoo los lawm, nws tsis yog ntau txhiab xyoo, ntau pua xyoo los lawm na, nws niam nws txiv los mus rau nws pog nws yawg lawv yeej tham ua dab neeg ua ntu zus los. Ces li no, hauv peb lub zos ntawm peb nyob no mus rau lub qub zog puag tom thaum ub peb pog peb yawg lawv nyob ces deb tsawv na, mus ntawm no rau tod mas ntshe li yog mus ko taw no mas ntshe yuav mus li ib hnub ke mas thiaj li yuav mus txog, ho yog tias mus uas tsheb ze no mas muaj kev tsheb mus ces tsuas yog tias mus kev tsheb mas ntawm peb lub qub zog no mus rau pob sab tid pob sab nraud muaj ib lub zos Nplog nyob puag nraud ces lawv ua kev tsheb mus tshab plaws na. Ces nraum peb lub zos qub zog uas peb pog peb yawg nyob kuv niam kuv txiv lawv nyob no mas yog lub qub zog loj. Ces thaum no cov neeg lawv los kuj khiav los mus nyob rau hauv zej hauv nroog tag lawm. Ces lub qub zog no ciaj ua ib lub hav uas hav zoov laus yom, hav zoov laus hav zoov loj. Ces thaum no muaj tsiaj qus na. Ces thaum no los muaj ib yawg hu ua Txawj Kuam ho muaj ib tug hu Zam Teev. Ob tug kwv tij kwv npawg no, ces yog Txawj Kuam ces yog tus dab laug yug xwb na, ho Zam Teev ces yog tus muam mus yug. Ces thaum no peb los nyob rau hauv nroog ces ob tug kwv tij kwv npawg no mas nyiam nyiam mus yos hav zoov tua tsiaj los mus muag rau hauv nroog na. Xws li qaib qus nraj yij los mus rau npua teb nyuj qus tej no mas, ob tug kwv tij no mas mus tua tsiaj qus los mus muag rau hauv zej hauv zos. Ib xyoos no ces poj niam me nyuam ces yeej tsis tshua ua liaj ua teb, ua tsawg tsawg kom txaus noj xwb, yeej tsis yog ua kom txaus muag los yog tias txaus coj mus taj laj tej li. Ces tsuas yog tias ib kwv tij no ces caum npua teb caum tsiaj tua hav zoov coj los muag ua nyiaj siv tom nroog xwb. Ces nyob rau tom peb lub qub zog no ces cov neeg kuj los khiav los mus ntev lawm, ces muaj qaib qus thiab muaj nraj tas zog. Peb lub qub zog no no mas yog ib lub qub zog uas nws nyob rau ib lub nyuag zeeg tiaj tsawv, ces muaj ib tug kwj deg tsis loj heev, tus kwj deg no mas caij ntuj nag mas loj heev, puv nkaus kwj, koj kwm hla mus mas tseem hla nyuab yog caij ntuj nag. Ho yog tias caij ntuj qhua no ces nws tsuas ntws phab vas tias tsis tu, tab sis muaj cov pas dej uas tob tob na, cov pas dej tob tob. Mas thaum ub peb pog peb yawg los mus rau peb niam peb txiv lawv nyob mas tus kwj deg no ces lawv yeej noj ntses thawm niaj thawm xyoo li na. Mas muaj ntses keem los muaj ntses pam mooj los mus rau ntses daj tav cov no yeej muaj, cov pas tob tob pas loj loj ces yeej muaj. Tiam sis thaum ub ces peb Hmoob tsis txawj ua fais los mus xov ntses, thiab tsis txawj ua hneev los mus tua, ces ntses qus ces yeej coob coob kawg nkaus. Tsuas yog tias fiab vam es muab vam coj mus khwb tau tsawg tus ces noj li ntawd xwb. Ces thaum no ob kwv tij uas Txawj Kuam thiab Zam Teev nkawd txawm mus, txawm sib tham tias, puag tom qub zog laus tod mas tsis muaj neeg mus yos tsiaj mas ub tsiaj coob tiag tiag li, hnov lawv tham li ntawd. Es yog li ntawd no wb sib tham yog tias khoom no ces wb khoom thaum twg wb mus thaum ntawd, Ob tug kwv tij txawm sib tham li no lauj, ces kuj mus ua liaj ua teb ceev txawj kuam thiaj txawm tias, yog li no mas yuav tau mus pab poj niam. Lub caij no ces yog lub caij uas twb pib hlais nplej yuav tag ntawd lawm na. Ces txawj kuam thiaj txawm tias, npawg Zam lauj, ntshe tej zaum kuv pais pab poj niam uas hlais nplej tsuag tsuag kom tag tso, yuav txog 30 ces kom wb mam li mus, ces poj niam lawv ntaus nplej tas ces wb los ces tau tsiaj los mus muag thiab ces tau txhiab puav siv noj 30 no. Ces Zam Teev thiaj txawm tias, yawg Zam thiaj txawm tias, o, no no, hlob Txawj, yog tias koj ho pom, koj ho, niam tij lawv ho tseem ua liaj ua teb tsis tau tas no ces koj pais pab tso es kuv los yuav mus pab poj niam lawv ua liaj ua teb thiab tso, wb mam li mus. Ces ob kwv tij los kuj txawm los mus sib tham li ntawd tag ces Txawj Kuam thiaj li mus pab poj niam hlais nplej tag ces Txawj Kuam thiaj hais rau poj niam hais tias, koj niam na, kuv nrog nej hlais nplej tiav tas li no lawm ces nej muab ziab li ib ob hnub tej ces nej mam li muab coj los mus khob ces muab ntim saum txhab na, ces tos nej los tsev ces tos noj 30 xwb. Ho kuv ces hlais nplej tag no ces tej zaum kuv yuav mus yaum npawg Zam Teev wb mus yos hav zoov puag tom uas zos laus lawm na. No ces yawg Txawj Kuam thiab poj niam thiaj tias, twb hlais tas li no ces yog neb mus yos los neb mus neb. No ces yawg Txawj thiaj los pem zos, yawg Txawj thiaj los mus hais yawg Zam hais tias, o, kwv Zam na, kuv hlais nplej tas ces npaj li, npaj tag kis mus. Ces ob tug kwv tij txawm npaj hmo no, ev nyuag txhuv nyuag lauj kaub tais diav tej no. Ob tug npaj ces thaum no mas peb Hmoob nyob rau yav toj siab no ces tsuas tias hauv nroog mas yog nroog ntag, tiam sis mas yog tias yuav mus yos hav zoov no ces yog koj yuav caij tsheb cav mus tso pob tom tog kev koj mam nyaj mus rau tim qub zog los yeej tau, tab sis mas ob tug kwv tij txawm tias, o, caij tsheb cav los coj mus cia puag tom hav zoov xwb, tsam muaj neeg phem ho muab caij lawm thiab ces wb mus ko taw xwb. Hnub twg yog tias tau tsiaj ntau no no los wb muab coj los nqa zais puag tom kev, mam los mus hais, mam rov qab tuaj mus caij tsheb, los caij tsheb mam mus thauj xwb no ces yawg Zam thiab yawg Txawj nkawd thiaj hais li ntawd tag ces ob yawg thiaj ua li ntawd los ua. No ces ob yawg mus na, xa ib hnub tsaus ntuj ntais, ces mus txog kiag puag tom qub zog lauj. Thaum ub Hmoob nyob coob coob mas yeej ua zej zog loj loj ces Hmoob mas yeej faus toj ntxas mas ncig qab zej qaum zos mas ub dawb vog vog los yog tias toj ntxas pawg lug lug xwb, ntxa laus ntxa me nyuam yaus mas pawg lug xwb lauj. Ces thaum ob tug pais txog ntua hauv plawv zos ub tsaus ntuj kiag lawm. Ces yawg Zam thiaj txawm hais rau yawg Txawj Kuam tias, o, hlob Txawj na, no no wb tuaj txog kiag hauv plawv zos no lawm, hauv plawv hav zoov no lawm ntag, tab sis mas thaum ub mas tej niam tej txiv lawv nyob xwb ces wb tsis paub ces no wb thob chaw pw tso kaj ntug tag kis wb mam li mus nrhiav chaw tua tsiaj. Yog ntawd ob kwv tij thiaj txawm los mus thob tau ib qho chaw pw. Thob tau ib qho chaw pw ces hmo no nkawd pw ib hmos kuj tsis muaj dab tsi, tsis muaj xwm txheej dab tsi yuav los mus txawv txav rau nkawd li na. Ces nkawd los pw ib hmos lub kaj ntug kiag xwb ces qaib qus ces quaj ntsuag qees xwb na. Quaj ntsuag qees qab zej rau hauv zos los yog tias qab roob rau qaum roob mas ub quaj ntsuag qees. Ces hlob Txawj Kuam thiaj txawm hais rau Zam Teev tias, o, yawg Zam na, sawv ntxov no mas qaib qus quaj coob tiag tiag li yawg, npaum nkaus li lub zos xwb ces sawv ntxov no mas kuv mus no tav roob no rau tod ntxees roob sab nraud na, ces kuv mus nyob sab nraud os, ho koj ces nce no rau pem roob na, seb pom ntsib dab tsi, rau qhov tias qaib qus quaj coob sab nraud thiab ho quaj coob coob pem qaum roob pem ces koj ho pais thiab seb ho pom muaj. No ces ob tug kwv tij txawm sib tham no tag lauj, ces twb tsis tau kaj ntug ces twb mus na, maj mam ua nrhiav taw pais xwb tsis ua kom khaub nrov rig rig ruag ruag li uas yus mus hav zoov li na. No yeej muaj teeb nyem thiab tiam sis mas teeb nyem thaum ub no mas yog teeb nyem teeb roj xwb ces koj kab, koj mus yus mus yos hav zoov mas yeej npaj cov roj uas, cov roj ntawd yog lawv hu li cas na kuv kuj tsis paub thiab yam, tab sis yav thaum ub uas thaum yus tseem yog me nyuam hluas mas yus pom cov roj teeb ntawd thiab. Ces muab ob lub sib toj ces koj muab khi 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 pav ces toj rau lub qhov muag xwb. Ces koj nyem, thaum twg koj yuav nyem ces koj muab txoj xaim twb kiag nram lub qab ces cig dawb paug no tsis nrag paug xwb na. Ces tsuas yog ua li no xwb ces tseem nqa teeb nyem pais thiab ces ob yawg mas yeej npaj tau roj teeb ub no mas ib leeg no muaj txog tsib rau lub roj teeb pais ces thaum no pais nyav qeb qus yav nruab hnub ntawd, yav uas tav tshais ntawd no ces yeej tsis nyem teeb ne, maj mam mus xwb. Ob tug kwv tij yeej sawv puag thaum 4 moos ces mus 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 lauj. Ces zam teev nce rau pem roob ces mus tsis deb ntawm chaw pw na, mus deb kawg los tsuas li ntawm uas ib lav kev ntawd xwb. Los xyov puas txog ib lav kev thiab los ntshe xya yim pua tej ntawd xwb los. Ho Txawj Kuam no ces yawg mus deb na, ntxeev roob sab nraud ces yawg xa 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 yuav luag kaj ntug ces mam txog nraum roob ces qeb qus ces twb ya chaw plig plig plawg lauj. Ces twb pom kev zoo zoo hauv, tsuas tias hauv hav zoov mas tseem tsaus tsaus ntag tab sis saum nplooj ntoos ces kaj nrig xwb ces hnov uas zam teev tua ob peb phom thiab ces tej zaum paub tias zam teev tua lawm, tua qeb qus ntag lauj. No ces Txawj Kuam mam li nyas ntawd rau nraum roob nqis nqis lub kwj ha ces yawg mus zaum sab nraud ces qeb qus mas ya plig plig plawg xwb. Thaum no yawg pom ces yawg kuj tua tom muaj ob peb tug qeb qus thiab. Ces pom kev lauj, qeb qus nqis chaw tag lauj. Ces zaum no ces yawg caum qeb qus ntag lauj. Caum qeb qus tua caum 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 ib tav tshais li 10 moos ces yawg Txawj Kuam no mam los txog ces zam teev tua lawm peb tug qeb qus thiab. Zam teev twb coj los tseev tas, muaj ib tug coj los ua tshais coj los ua kua rau tos uas yawg Txawj Kuam no los ces nkawd noj tshais cov mam li mus nrhiav chaw yos tua qeb qus los yog cuab qeb qus tej thiab mus nrhiav ntses noj thiab no. Rau qhov tias tus dej nyob ze ntawm qhov uas nkawd pw ntawd rau nram tus dej mas ze ze xwb, yeej hnov dej dig lug dig lug ntawd xwb ces nkawd mam li uas noj tshais tas lauj ces nkawd kuj tseev nkawd cov qeb qus tas. Ces yawg Txawj Kuam thiaj txawm hais rau Zam Teev tias, Ob, tas nruab hnub no ces wb tsis muaj dab tsi ua ces wb mus txhom ntses xwb, thiab kwj deg los caij no ces kwj deg tsis loj ces wb mus txhom ntses thiab wb mus nrhiav seb puas muaj ntses no ces thaum no nruab hnub nkawd mus nram kwj deg mas ntses coob tiag tiag li. Sim neej no ces laim ntoom hauv pas xwb, tsuas yog tias koj yuj vas pem xwb ces yeej daig dawb vog hauv los. Ces Zam Teev los kuj nqa ib lub nyuag vas phem phem, tsis vas tsis zoo, vas phem phem ib mas no yeej xuas ntau ces yeej fiab ntaus cov ntses loj luaj li caj npab nce xwb ces nkawd mus ntaus ntses tib pliag xwb ub, tseev tsis tas li, ntses coob tiag tiag li na. Ntses pam mooj los mus rau ntses dawb, ntses quam iab tej no los mus rau uas cov ntses daj tav yom, ntses daj tav lawv hu ntses pam xoos los yog ntses dab tsi tsis paub yom. Tab sis cov ntses daj tav cov no ces coob heev, tej tug loj loj xwb, daig vas ces xav vas ntuag tag ces nkawd ub ntses coob. Ces nkawd kub siab rau cov ntses heev lauj, ces nkawd ntaus thaum 10 moos txog rau yav uas tav su npaij moos ntawd ces nkawd tseev tsis tas li na. Ces nkawd los rauv taws qha na, nkawd los rauv taws qha, nkawd muab cov ntses phua kiag, dawj kaus kiag cov quav ces phua kiag li ntawd ces muab ziab qhuav qhuav xwb, nqa los muag thiab nqa los noj xwb no ces rau qhov tias koj yuav ev cov ntses nyoos no ces hnyav hnyav ces ev tsis tau. Ces koj tau muab phua ziab kom qhuav qhuav es ib leeg no ev tau txog tsib rau lus ces twb yog ntau heev lawm. Ev ob hnab ob hnab npas laus ces ntau heev ces thiaj tias ntaus li ntawd xwb ces cia tag kis tso mam li rov qab mus nrhiav ntaus dua ces ob tug los mus uas zov qaib qus na. Thaum no ces yav hnub qaij rau pob tid li ntawm 3 moos rau 4 moos ces ob tug tseem sib tham tias, Wb tuaj txog hmo no lawm ces wb yuav tau uas mus nrhiav qaib qus thiab nraj chaw pw, es zov chaw pw tua xwb thiaj li coob, thiaj li coob no ces Zam Teev thiaj txawm tias, No hlob Txawj los wb mus ib qho xwb as no ces Txawj Kuam thiaj txawm tias, Ua, nyias pais nyias ho, kuv ces rov qab tav roob no sab nraud na, tag kis no ces kuv los nraud los ces kuv mus phoom ib pab nraj mas coob tiag tiag, pab ntawd ntshe muaj txog 20 30 tus lawm, ya vij voog npaum nkaus li uas no tej pab noog nplim es los mus noj nplej es koj mus phoom es ya vij voog mas coob tiag tiag li. Ces muaj txog 20 30 tus no ces Zam Teev thiaj tias, Yog koj pom coob npaum ko ces no tag kis no mas kuv hnov qaib qus thiab nraj mas quaj ntsuag qees puag nram ua kwj ha nrad ntag, tab sis mas tsis tau pais tias seb puas muaj no ces Thaub Txawj Kuam thiaj hais rau Zam tias, Yog li ntawd ces koj mus nram ua kwj ha nram koj, kuv rov qab ntxeev roob sab nraud, es ib chim wb zov tag ces yog pom chaw pw no ces wb rov qab los na, los noj hmo tag mas wb mam li rov qab mus kab mam li rov qab mus tua. Ces ob yawg sib tham tag ntawd lauj ces ob tug ua hmo noj tib si, ua hmo, ua mov cia tib si na. Thaum no nkawd ua mov cia tib si lauj, ces 4 moos kiag ces ob tug twb mus ntag. Ces Zam Teev nqis ntawd nrad ces Zam Teev twb muab ib pab qaib qus nrad phoom mas ua nws ya tsauj ntsuag qees rub rau no tag. Ces yawg thiaj li mus dhau plaws ntawm nkawd lub qhov chaw pw ntawd mus rau nram qab roob nram kwj ha ces no pab mam li ntawm uas ib nyuag lav tawm ntawd xwb kuj tsis deb ces ho Txawj Kuam ces Txawj Kuam ntxeev roob sab nraud ces yeej deb tsawv os. Tua phom sab nraud ces nyob sab nraum no hnov ces tsuas hnov ploj loog, tsuas paub tias suab phom xwb. Ho tus nyob sab nraum no tua los yog nyob sab nraud hnov los zoo nkaus ploj loog xwb thiab na. Ces no yawg mus txog nraud, yawg pom pab nraj qub tiag coob tiag tiag li. Cov lau mas khiav tej tug mas lau dawb paug xwb, ib liab plaim xwb. Yawg mus zov pab nraj ntawd muaj li 20 30 tus li yawg hais tiag lauj. Los mus pw rau ib lub zeeg tiaj mas tsis paub hais cov ntoo ces qaug lais xwb. Ces yawg kub siab heev lauj, ces yawg zov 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 pab nraj ntawd. Tsaus ntuj ntais ces nraj tsis ya chaw lauj, ces yawg thiaj paub tias nraj pw ntawd lauj. Ces yawg mam li rov qab nraud los ces los ntsib Zam Teev, Zam Teev twb los nyob ntawm qhov cub ntawm chaw pw thiab ces yawg Zam twb los mus ua hmo tos Thaub Txawj lawm, Hlob Txawj lawm ces los txog ces Txawj Kuam thiaj txawm hais rau Zam Teev tias, Ub yawg, koj mus nrad nej puas ntsib no ces Zam Teev tias, Mus txog nrad ces kuv muab pab qaib qus nrad phoom ya tag. Ces mus txog nram hav nram ua taw roob nrad ces pom ib pab qaib qus pw nrad tiam sis mas tsis coob, muaj li kaum tawm tus xwb no ces yawg Txawj thiaj txawm hais, Ub kwv Zam, kuv mus nraud ces yawg na pom pab nraj pw ces coob tiag tiag na, muaj txog 20 30 tus ces ya chaw pw ib lub nyuag zeeg tiaj ces tsis paub hais thoob plaws lub zeeg tiaj ntawd cov ntoo ces qaug lais xwb. Mas hmo no wb ua hmo noj tag ces wb mus tua pab nraj nraud tag los yog tias tsis tau lig no ces wb mam li mus tua koj pab qaib qus na. No ces ob tug sib tham tau loo zoo tib si. Ces xyov yog li, xyov yog dab xeeb teb xeeb chaw ua rau los los yog tias niam txiv poj uas dab teb dab chaw uas thaum ub lub zos ntawd na yom, lawv ua rau na. Ces ob tug tuaj mus nyob ntawd tau ob hnub ob hmo ntawd ces ob tug noj mov los ob tug yeej tsis laig tsis ntws lawv li, yeej tsis hu lawv los nrog noj nrog haus li ces hmo no lauj, ces ob tug kwv tij ntawd ntag lauj, ob tug mus zov, ob tug mus kab qaib qus pob nraud, ces ob tug mus dhau roob sab nraud cas hnov tus tua phom sab nraum no. Ces Zam Teev thiaj txawm hais rau Txawj tias, Ub yawg, tsis yog tias muaj neeg tuaj lawv wb qab tuaj yos hav zoov thiab cas hnov tua phom ploj loog pob sab nraud ne? No ces yawg Txawj thiaj txawm tias, Ntshe tej zaum muaj neeg tuaj yos ze thaj tsam wb yos yos no thiab. Ces thaum no nkawd mus tua, nkawd mus tua nraj na, nkawd mus mus txog ces Txawj thiaj tias, Yawg Zam na, thaum kuv tuaj txog qhov no ces cov nraj ces pw tag nrho lub zeeg tiaj no pog nrad rau pog tim uas dawm roob tid tib si na. Paub tias ya phab no tid ces hav zoov ces nrov nqaj to xwb. Ces wb kho phom kom zoo zoo mas wb mam mus tua na. Ces ob yawg ces yeej ua ke nraim ib tug tuav ib tug tw pais xwb ntag. Ces ob yawg kab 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 pais ces thaum no yawg Txawj kab pom kiag ib tug lau nraj loj heev, kaum taw ces ntse li ntse, ho plaub ces dawb paug xwb. Tus no ces tsis tsaug zog na, xam nuj nuv rau ub rau no xwb ces yawg tsa hlo phom rau ces teb tawm txim liab vog ces xa tus lau nraj saud ces kev luas los nrov poog rau nram hauv paus ntoo xwb ces yawg Zam thiaj txawm tias, Ub, raug lawm, raug poob nrad lawm. No ces yawg Txawj thiaj txawm tias, Pais khaws. No ces ob yawg maj mam kab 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 mus khaws tau tus lau nraj ntawd los, yog ib tug lau loj thiab zoo nkauj heev. Ces zam thiaj tias, Es koj pom pw rau qhov twg thiab? Yawg tias, Tej no nrad ces pw tas li no. Ces thaum no ob yawg kab na, kab ces koj los kab kuv los tsom ces tua pig pig pag pag xwb, tua ces thaum no tsis paub hais, lub hav zoov ntawd ces nrov nqaj to tib co uas nraj yeej tsis ya li thiab ces yog ob tug pw ua ke koj tua teb ib tug ces ib tug ya plawg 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 ruag tid xwb. Muab laij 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 ob yawg muab tua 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 pab nraj ntawd ces xa yuav luag tu noob na. Ces thaum no nkawd mam li, nkawd tua tas mas nkawd tsis khaws li thiab, tua tas ces yeej paub tias nyob ntawd xwb ces yeej tsis khaws li. Tua tas ces pom yeej tsis khaws li ces tua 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 tag nkawd mam los mus khaws lauj. Ua cas thaum no los mus khaws ub, ib co pawv tas lawm. Thaum no tua kub siab dhau lawm ces tsis nco qab khaws ces ntshe tej zaum tsov tej los mus khaws thiab, plis los yog puam tej los mus pom ces los mus khaws noj thiab. Tua tas nkawd los mus khaws tau muaj yog 10 tawm tus xwb ub. Ua cas wb twb tua ntau phom kawg thiab tua coob kawg cas khaws tau npaum no xwb. Ces thaum no nkawd los pw na, ces nkawd ev nraj puag nraum roob nraud los ces los txog ntawm nkawd chaw pw ces ub lig lauj. Thaum no ces mus yos hav zoov ces yeej nqa cov nyuag moos qub qub thaum ub uas dhia dhia ntawd na, yeej nqa cov nyuag moos ntawd ces pais saib ces ub lig lawm. Thaum no ces twb mus rau yav 1 moos rau 2 moos ces nkawd tseem tias ub lig ces no tag kis yuav kaj ntug wb mam li mus xauj koj cov qaib qus xwb. Thaum no mus xauj qaib qus ces koj mus xauj qaib qus na, ho kuv ces rov qab mus nce no rau saum roob seb puas muaj qaib qus nyob saud, mus nyas qaib qus tua yav nruab hnub. Ces ob tug los txog ces ob tug tseem pw, ces yav kaj ntug ces qaib qus qhua ntsuag qees os, ces pais lauj, ob yawg rov qab pais dua lauj. Thaum no mus Zam Teev rov qab mus xauj Zam Teev cov dua. Ho Txawj Kuam ces Txawj Kuam nce roob rau pem lawm. Ua cas Txawj Kuam nyuam qhuav nce dhau plaws roob rau pem xwb cas hnov ib tug phov rig ruag rig ruag rig ruag lawv qab tuaj ne. Ces Txawj Kuam thiaj tseem tias, Ua cas leej twg? Ua cas tiam sis phov rig ruag ruag lawv qab tuaj tsis yog Zam Teev no no tsis mus nram yawg cov cas ne ho phov lawv qab tuaj no ces tsuas yog tias phov mas phov rau ntuj nti xwb ces no no taug kev los yog tias phov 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 rau saud lawm. Ces nyob saum ib pliag no ces muaj ib tug zoo nkaus mas muaj ib tug pheej lawv qab phov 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 lawv qab thiab. Nyem teeb xauj mas cas leej tsis pom li na. Ces thaum no Txawj Kuam thiaj tseem, Ub, tsis muaj dab tsi, ua cas pheej zoo ntawd ne? Ces tseem xav txog rau tej laus pheej tias, Ub, yog yus mus yos hav zoov es no no yus pheej mus fawb ub fawb no ib tsam muaj tsov lawv yus qab no ces yawg pheej, thaum no ces yawg pib ntshai los ces yawg pheej nyem teeb nyem teeb xauj ub xauj no pais. Ces kuj ntsiag lawm, yawg mus ib nyuag pliag ces yawg tua teeb ces zoo nkaus pheej lawv yawg qab tuaj tsis deb tsis ze ntawd no li ntawm 10 tawm dag tej ntawd nyem teeb tsis pom dab tsi li thiab no na. Ces thaum no rov qab hais mus txog rau Zam Teev lauj. Ces Zam Teev nyuam qhuav nqis plhuav rau ntawm uas qab nkawd chaw pw ntawd rau nrad twb tsis tau mus txog nram cov qaib pw os, ces txog nrad ces ua cas muaj ib co neeg ho tham li loo li loo li loo li loo nram yawg qhov chaw uas qaib qus pw nrad. Ces thaum ub lub zos no no mas yog lub plawv zos ces yog lub ntawm qhov uas ob yawg pw kiag ntawd na, ces ntawm ncig zej ncig zos ntawd ces ntug zej ntug zos ntawd ces hav toj ntxas. Ces thaum no yawg cas hnov mas tham li loo li loo tsis paub ib los li tab sis mas yeej paub tias ntxim yog muaj ib co neeg nyob nrad ntag, muaj li peb leeg los yog plaub leeg es sib tham li loo li loo mas yeej mloog tsis tau li. Yawg tseem, Ub, ntshe pab no ntshe yog pab nag hmo wb nyob puag nraum es hnov lawv tuaj tuab phom lawv los mus nyob ze no ces ntshe cov niag qaib qus nag hmo kuv pom pw ntawd ntshe yaj tas lauj. No yawg tseem xav xav ntawd, Ub, ua cas tham tham ntsiag lawm. Ces thiaj tseem tias, Ab, yog li ntawd ces kav liam tsis mus nrad lawm ces kuv tav kwj ha no rau sab tid seb ib pliag seb puas pom qaib qus no pw qhov twg thiab ho puas pom ya qhov twg mam li nyas mus xauj xwb lauj. Ces yawg tseem tav kwj ha ntawd rau tid, ua cas yawg mus zaum tid ho hnov hais lus nram uas qab tom qub qab uas yawg uas nyob tom li loo li loo li loo tom nce rau tom qhov ob yawg pw ne, hnov mas yeej mus rig ruag rig ruag rig ruag cuag es neeg mus li plaub leeg ntag. Yawg thiaj tseem tias, Ub, pab no ntshe nag hmo yog pw nrad ntag. Ces tag kis no sawv ntxov ces ntshe pab no thiaj li nce los mus rau pem roob no ntag. Ntshe tsam ib pliag lawv los mus pom nkawd qhov chaw pw, los mus muab nkawd cov nraj cov nqaij ntses no ces yawg tseem xav xav li ntawd xwb ne ces cas ho mus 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 ho tsis mus rau tom nkawd qhov niag chaw ntawd, los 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 ntawd ces nce roob ntawd los mus ntsiag rau pem ib lub kwj ha lawm. Ces los mus ntsiag rau pem cas cia li tsis hnov hais lus li thiab ne. Ces thaum no yawg txawj ces nce mus rau saum roob na, yawg txawj nce mus saud ces cas zoo nkaus pheej muaj ib tug lawv yawg qab li ntawd tas li. Ces yawg mus txog saud ces hnub no ces ob yawg no ces tsis ntsib dab tsi na. Yawg txawj nce mus txog rau saum roob los qhuav qhawv, tsis pom qaib qus nyob qhov twg li. Zoo nkaus twb thaum tsis tau kaj ntug mas qua ntsuag qees ntag tab sis cas tuaj tsis pom li. Yawg zam los mus los tsis ntsib li thiab. Ob, ib tag kis ob yawg los, ces yawg zam ces los tom qab ho yawg txawj ces los ua ntej. Ces cas yawg txawj los mus txog pem qaum roob no yawg txawj ntsia nram nkawd qhov chaw pw cas ob pom ib yawg piav yeev nrad, yog yawg zam sav. Ua cas yawg zam los ntxov luaj li no ces yawg txawj thiaj txawm, yawg zam no mas tos tsis hnov, tag kis no tsis hnov yawg tuaj los ntshe yog yawg pais muab qaib qus phoom tas vov no ces yawg los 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 yawg los pem los ces yeej tsuj khauv rig ruag rig ruag, yawg ntsia ntsoov yawg zam mas nyob nram no mas ntxeev ntses mas no ntxeev npho rau nrad ntxeev npho rau pem xwb mas rau taws loj tsis loj rau ob yawg lub qhov cub xwb ces yawg los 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 txog au cas ho tsis pom lawm. Ces yawg txawj thiaj txawm tias ub ntshe yog yawg zam mus rau tom kwj deg vov no yog mus rau qhov twg lawm no ces cas yawg txawj nyuam qhuav los txog ntua txo kiag phom txo kiag hnab suab pob xwb ces yawg tseem mus kho kiag ntses qha dua xwb na. Ces cas yawg zam ho phov rig ruag rig ruag tom uas tav roob tod los ces los txog ntua ces yawg txawj thiaj txawm tias ua, ua cas nyuam qhuav pom koj nyob no koj ho tam sim mus dab tsi lawm no ces yawg zam thab niam paub tsis hlo yawg zam tias a kuv nyuam qhuav los txog no xwb a. No ces yawg txawj txawm xav txog kiag tias ui, yog li ntawd yog leej twg ne no ces yawg txawj kuj ho tsis hais rau yawg zam thiab ces nkawd txawm los mus zaum sib tham tias ua cas tag kis no wb mus yos tsiaj no yeej tsis pom tsiaj li yog ua li cas lawm. Tag kis no thaum yuav tsis tau kaj ntug mas qua heev kawg na, qaib qus mas qua coob kawg, cas mus tsis pom li ne. No ces yawg zam thiaj txawm tias hawb yawg, nim yuav muaj cas tos tag kis no kuv tsis mus nram qhov uas kuv pom qaib qus pw nrad los pab niag nag hmo tua tua phom uas nrov nrov wb mus tua nraj pog nrov nrov na, hnov nrov ploj loog, ntshe nag hmo lawv pw nram uas kuv cov qhov kuv mus zov qaib qus nrad as. Ua cas nag hmo kuv pais zov tsis pom thiab tiag, tiam sis sib tham ntsuag qees nrad lauj. Tag kis no kuv pais yuav txog qhov chaw nrad xwb ces sib tham ntsuag qees nrad li lawv ntxim li plaub leeg. Ces kuv tav kwj ha no ntab rau sab tid ces kuv mus zaum tid na, ua cas ho nce toj nrad los mus ploj los mus ntsiag rau pem kwj ha lawm. Ces kaj ntug ntshe tej zaum lawv nce mus rau roob sab nraud lawm ho, ces cia li tsis hnov lawv tham ne. Ntshe tej zaum lawv phoom qaib qus tas os, kuv pais ib tav tshais no tsis laib tua ib teg li thiab tiag. Ces ob yawg thiaj txawm los sib tham ces yawg txawj thiaj txawm tias, Ub, muaj li ntawd thiab, tag kis no na, sawv ntxov sis kuv nce no saud sis zoo nkaus muaj ib tug mas lawv kuv qab tsawv li ntawm 20 tawm daj ntawd lauj, maj mam zoo nkaus lawv qab mas ua nchias taw xwb. Kuv xav tias yog tsov no kuv nyem teeb xauj mus cas los tsis pom muaj li. Ces kuv mus zaum puag pem roob pem ces cia ntsiag to kaj ntug no tsis pom muaj dab tsi li tiag. Ces ob yawg thiaj txawm tias, Ob, yog li no ces tej zaum no yuav tsum yog muaj cov neeg ntawd tuaj es thiaj li ua rau tsis muaj tsiaj lawm xwb. Es yog ntawd ces kav liam, nkawd nyob hmo no ib hmo tawm tag kis rau neeg kis seb pom laib tua teg puav thiab ntaus ntses tso kom laib ntses coob thiab no tua qaib qus tej kom laib qaib qus coob, wb muab cov nraj no tseev qha hnub no. Ces ob yawg tseem tseev cov tsiaj ntawd qha xwb na hmo no. Ces thaum no nkawd tseev tsiaj qha lauj, ces tsaus ntuj ces nkawd rov qab mus yos li qub lawm thiab. Thaum no mas Zam Teev nce mus pem roob mas Zam Teev pom ib tsob niag txiv uas nyob pem mas kauv noj noj thiab os, ces Zam Teev thiaj txawm tias, Tsis yog, Txawj Kuam na yom, Txawj Kuam nce mus txog pem Txawj Kuam thiaj txawm pom ib tsob txiv nyob pem ces kauv noj noj ces ub hneev kauv ces log laig xwb ces yawg Txawj thiaj txawm tias, Ub Zam na, hmo no kuv pom ib tsob txiv nyob pem roob pem, ces kuv mus zov txiv pem na ces seb koj pom twg ces koj ho mus. No ces Zam thiaj tias, Kuv tsis pom ces no kuv mus zov qaib qus mus tua qaib qus xwb as. No ces yawg Txawj thiaj txawm tias, Yog ntawd los laib, Koj mus tua qaib qus ces koj no mus zov lawm tod ho kuv nce pem roob ua zeb zeb pem xwb na. Yog hais tias ib chim koj mus zov qaib qus tsis pom no ces koj tuaj pem kuv wb nyob pem. No ces yawg Txawj twb hais ntawd rau yawg Zam os, ces yawg Zam thiaj tias ua li ntawd los ua. Yawg Zam mus thiab lauj. Hmo no ces ob yawg yeej mus puag thaum 3 moos tau tsaus ntuj na. Ces yawg Txawj ces yawg Txawj mus ua lawj nyob rau puag saum ntoo lawm. Ho yawg Zam ces yawg Zam tav roob ntawd nqis ntawm lub qub zog ntawd rau puag nrad lawm. Ces yawg nqis mus txog puag nrad ces pom ib tsob nyuag txiv nrad ces ho siav siav thiab ho pom pom uas hneev npua teb los noj thiab ces yawg saib kiag npua teb nyuam qhuav los noj tshiab tshiab li nag hmo xwb. Ces thiaj tsis hais tias ub yog pom li no thiab ces yawg thiaj li ua lawj nyob puag saum ntoo siab siab xwb es ib chim yog hnov phov phov ho no nyem nyem teeb ces ntshe ntxim li tej tug mas yuav txoov dawb paug ces rau ntua rau ces ev tiag tiag ces tag kis mus tsev xwb. Ces yawg tseem los mus ua lawj puag nrad ho yawg Txawj Kuam los yawg ua lawj rau pem ntav roob ces yawg zov pem ho yawg Zam Teev los zov nram kwj ha. Ob yawg zov zov tsiaj lauj, ces ib tag hmo ua cas hnov mas tham li loo li loo ho qw nrooj pem uas nkawd qhov chaw nyob no xwb ces Zam Teev thiaj tseem tias, Pab niag Hmoob no tsis yog lawv los pw ze pem thiab los cas ne, qw ntsuag qees pem xwb. Ntxim li uas lawv qw no ntshe yog tsis muaj tsiaj as, ho yawg Txawj nyob pem ntav roob los yeej hnov ib yam nkaus na. Qw hij hij huaj huaj nram no mas ub tsis paub hais li. Thaum xub qw no ces qw li ob peb suab yam muaj li plaub tsib leeg qw sib tham xwb. Dhau kiag qhov no ces ub ua cas me nyuam yaus mas quaj ntsuag qees. Ces thaum no nkawd mam paub kiag tias ub tsis yog neeg ub, no ntshe tej zaum lub qub zog thaum ub es dab xyw sawv ntag, dab xyw sawv yav hmo ntuj ces tej zaum thiaj zoo no ntag. No ces ua cas yawg zaum Zam Teev nyob saum ntoo no ua cas yawg nyuam qhuav nrov nrov ntsiag kiag ntawd xwb. Cov neeg ntsiag uas cov xyw sawv no ntsiag kiag tag nrho pab mam li ntawm 20 tawm nas this rau 30 nas this xwb ua cas tiam sis hnov ib tug khaub los nrov nkuaj ntawm yawg lub uas chaw yawg zov npua teb ntawd pem toj zog xwb ces yawg tseem tias ub zaum no npua teb los ntag. No ces ua cas yawg zaum zaum saum ub pliag cas sim hnov no, hnov noj mas ntsij ntsuam ntsij ntsuam hauv qab ntoo, yawg npua teb los ntag. Yawg nyem loo teeb ua cas ub tsis yog npua teb, yog ib tug txiv neej yawg hnav ib ce khaub ncaws Hmoob mas tawg paj paug xam nuj nub tuaj rau yawg. Lub taub hau no ces ho tsis yog taub hau neeg, taub hau tsiaj, tiam sis yav cev no ces hnav khaub ncaws Hmoob. Ces yawg ub xav tias yog leej twg, yawg mam li qab ntsia ib laig teeb ntsia zoo zoo ua cas au, ho yog tus npua teb lawm. Tib tug txoob mas dawb paug xwb ces yawg ub tau ib plhaw yawg tsis tau luag tua lauj. Yawg twb muab phom tso qis zog lawm na, yawg twb tsis nco qab tias ua cas yawg tseem xav kiag tias cas yog ib tug txiv neej Hmoob no ces xav kiag li ntawd xwb ces tsum tsis no no ras txog tias yuav tua thiab ces yawg muab rab phom tso qis zog. Yawg mam qab nyem loo teeb ces tus npua teb twb dhia dhau plaws twb khiav dhau plaws ntawd rau sab tid lawm. Ces hnov mas kaub khaub mas nkij nkuaj nkij nkuaj rau tid lawm, yawg ub xiam lauj, ntshe puas tab yog qhov muag txaij xwb lauj. Tus no no txiv thaiv npua teb mas loj tsis loj txoob dawb paug xwb. Ces yawg tseem xav kiag li ntawd ces yawg ub ntshe hmo no nws pom phoom kuv li no ntshe yuav tsis los lauj. No ces ua cas yawg nyuam qhuav xav xav li ntawd tag nrho xwb ua cas npua teb sib tog nram kwj ha mas eb nram xwb ces yawg tias ub, npua teb tab tom los xwb. No no tus taw npua teb no mus ces ntshe tej zaum sib tog nrad ces ntshe tej zaum tseem los lauj. No ces yawg nyuam qhuav xav xav ntawd tib pliag zoj li tsis ntev ne tsib rau nas this ntawd xwb ua cas tiam sis nce nram kwj ha nrad los mas zig zawg zig zawg ho tsuj khaub mas nrov nkij nkij nkuaj nkuaj npaum nkaus li tsib rau tus na. Los nrad los ces los ntsiag kiag rau nram hav zog ces ua cas tib pliag zoj xwb ho hnov noj noj uas txiv ntoo hauv qab ntoo, yawg nyem loo teeb ub peb tug mas tsis paub hais na, ob tug npua teb ces ob tug ntawd me zog ib tug ces loj na. Ces yawg rau ntua rau tus loj loj lauj. Ces tus loj loj thaum no yawg nyem loo teeb rau ces tsis ntsia yawg li ntag, noj txiv mas ntsis ntsuaj ntsis ntsuaj ntsis ntsuaj hauv xwb. Ces yawg rau ntua tsa hlo yawg phom rau teb tawm txim liab vog. xa ua tus npua teb hauv ob tug uas los nrog tus ntawd ces xa ua hav zoov tawg plho ho nrov nqaj to lawm xwb, ho tus ntawd ces no no tib txoom pwm ntawd dhau plaws ib tsob ntoo na, teb dhau plaws tsob ntoo nrov poog sab kwj ha sab tid ces tuam tuam tid mas tuam pig poog pig poog pig poog ib poog tid xwb ces ua cas suab phom nrov tag nrho xwb es suab me nyuam yaus quaj ntsuag qees nram kwj ha lauj. Thaum no ces quaj wm eb wm eb wm eb wm eb ces yeej mloog tsis tau ib los li. Thaum no ces yawg Zam ces nyob saum ntoo ces tshee mos nyoos xwb los yawg Zam thiaj tias ub zaum no ces ntshe yog no no tua raug dab, yog tua raug dab tsi tiag. Ces thaum no qhov tus npua teb tuam tig toog tig toog tig toog tim uas kwj ha sab tid mas twb tsis tau ntsiag na. Ces me nyuam yaus ces quaj ntsuag qees nram kwj ha ces no no peb ib peb niam mas tsis muaj lub tsis muaj log li, quaj ib vooj ib vooj nrad ces yawg ntshai los ces yawg ces no no thov pog tag thov yawg tag los thov npaum thiab, no no thov xeeb teb xeeb chaw los thov npaum ntawd thiab los kom lawv txhob ua li cas rau yawg no ces ub yus nyob saum ntoo ces tshee li tshee xwb ces ub yus tos nco qhov ntawd ntsiag kiag xwb ces hnov yawg Txawj tua ib teg puag pem roob thiab na. Ces thaum no tham los txog ntawm Thaub Txawj ces Thaub Txawj tua ib teg puag pem roob nrov poob pem hav zoov hav nrov ua hav yeem lug puag pem thiab ces ub thaum no Thaub Txawj nyob pem ces yawg tua tag nrho. Thaum no mas no no Zam Teev nrov hnov xwb os ces thaum ob yawg rov qab los nyob ua ke kaj ntug ob yawg mam los sib tham ces yawg Txawj hais no, yawg Txawj hais ub thaum yawg nce kiag mus rau saud ces ua cas yawg hnov, yawg kuj hnov uas nram zos no sib sib tham uas me nyuam yaus ces qw nroo nrooj thiab. Thaum ntsiag kiag cov suab no ces ua cas yawg hnov nrov nrov puag pem ntav roob los ntag ces nrov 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 pem los ces kawg nkaus rau hauv pom ntoo ces hnov noj noj txiv ntag, yawg nyem loo teeb ces ub yog ib tug txiv thais kauv ntag, nco pliaj ces dawb paug ho pob ntseg ces nplawm yoov npij npawj ho twg ces nplawm npij npawj xwb ces yawg rau ntua rau ces teb nrov poog tag nrho ces no xyov raug tsis raug los ces yawg nyem teeb yeej tsis pom, hnov tus kauv ntawd dhia ib suab nrov pauj rau tom ntej ces quaj ob peb suab kaug kaug tod xwb ces pais lauj. Pais ces cia tsis hnov los ntsiag to lawm, ua cas ib tsam mas rov qab hnov los, los ces thaum no yawg nyem loo teeb ub tsis yog kauv, yog ib tug txiv, yog ib tug poj niam Hmoob na, tsis yog ib tug txiv yeej Hmoob, yog ib tug poj niam Hmoob es ib lub niag kawm, lub ntsej muag mas ub tsis yog ntsej muag neeg ub, cav xam luj les tuaj rau yawg, qaij qaij tuaj rau yawg ho no no nqa zoo nkaus nqa ib niag tog taws sub es lub niag kawm hnav ces khaub ncaws qub qub, cov niag plaub hau ces tsis paub hais li ub, npog tag nrho ib sab niag ntsej muag ces lem ib sab ntsej muag tav yas tuaj rau xauj yawg xwb ces yawg ces tua, yawg ces tsa hlo phom rau yuav tua tsis khw thiab ces thaum no yawg nyuam qhuav xav kiag tias ab tua kiag xwb os no ces yawg tib laig teeb ces ub yus cas pawv ntais ua nroj co co rau sab nrad xwb. Ces yawg ces tshee saum ntoo ces yawg thov pog thov yawg thov xeeb teb xeeb chaw kom txhob ua li cas rau yawg no ces no los txog tsev mam li muab ib tug npua pauj lauj mam hu ua, tua mam li hu no no lawv los noj los yawg fiv yeem tuab ntws xwb ces yawg ntshai li ntshai nyob saum ntoo mas siab tsawv thiab pab mam li ntawm uas tsib rau mev rau saud thiab. Ces tshee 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 ces nyob saum ntoo ces khawm ntoo ces tsis paub hais ntoo ces ua zog koog xwb na. Ho yawg Zam nyob nrad los yawg Zam ces ntshai cov suab quaj ntawd vij voog vij voog ces hmo no ces yawg Txawj Kuam nyob saum ntoo ces yeej hnov los phov hauv qab ntoo ib hmos nkaus, nyem teeb ces yeej tsis pom, nyem ces nroj co co tod nroj co co pem xwb ces yeej tsis pom li. Ces tsuas paub tias los ces kig kuag kig kuag phov mas rig ruag rig ruag tib nyem teeb mas ploj ntais tod ploj ntais pem xwb. Thaum no ces yawg ces ib ce txhav tas rau saum ntoo li lauj. Ces no no ua li ntawd yav li ntawm 3 moos ntawd ces kuj ho ntsiag to lawm, kuj ho ntsiag to kab uas hav zoov ces quaj ntsuag qees kab npis lauj, kab nyuag kooj txig tej no ces quaj ntsuag qwb qees xwb ho ntsiag to tsis muaj tsis hnov dab tsi li lawm. Ho yawg Zam Teev ces nyob nram qab roob ces yawg hnov quaj tag nrho ntawd ces cia li ntsiag to thiab na, ces yawg ces tshee li tshee saum ntoo xwb lauj, ces hmo ntawd ib hmos ces yeej tsis muaj tsiaj los. Ces thaum no yawg kaj ntug lauj ces Txawj Kuam thiab Zam Teev nkawd, yawg Txawj Kuam ces mam li pom kev zuj zus ces pom kev hauv hav ntoo, pom kev tseeb tseeb lawm los ces yawg xam tag nrho hauv hav ntoo tsis muaj dab tsi los ces yawg mam li nqis plhuav saum ntoo na. Paub hais nqis plhuav saum ntoo ces ceev li ceev los mus rau nram uas yawg nkawd qhov chaw pw xwb, ceev li ceev los mus rau nrad. Ho yawg zam ces yeej tsis nco qab mus saib tus npua teb yawg tua es dhia ib pwm nrov poog rau tim ntug kwj ha li ces ob yawg ceev li ceev los mus txog ntua nram chaw ces Txawj Kuam ces yawg tseem ceev tshaj, yawg los pem roob los ces yawg ceev tshaj ho Zam Teev nce nrad los ces Zam Teev tseem qeeb zog ces tos nco yawg Txawj Kuam twb ti nkaus ntawm chaw. Los txog ntua ces hu kiag Zam ntawd, Yawg Zam, koj puas tau los? Qw nrov nrov ces thaum no yawg Zam nce txog nram ntav roob no ua cas yawg Txawj yuav mus qw yawg Zam nrov ua luaj pem chaw pw li ces yawg Zam mam teb tias, Kuv los lawm. Ces ob yawg sib qw ces yawg Txawj thiaj tsuag tsuag los pem no. No ces yawg Zam thiaj tseem xav tias, Ub, ntshe yog yawg Txawj nag hmo tua ib phom ntawd ntshe tej zaum yawg tua tau kauv los yog npua teb ntag lauj. Dhia los txog pem no ces yawg Txawj ntsej muag tuag tag ces yawg Zam los dhia tib tug ntsej muag tuag tag los ces ub, yawg Zam nkawd los txog, yawg Zam los txog yawg Txawj los txog nkawd mam sib tham tias ua cas nag hmo tua dab tsi xwb ces yawg mam sib tham. Yawg Zam mam hais, Nag hmo na, koj puas hnov thaum cov suab neeg uas tham tham tag nrho, me nyuam yaus tham tham tag nrho sib nthe ntsuag qees ntawd? Thaum sib tham tag nrho ntawd ces ub, kuv nce hlo, kuv nyob saum ntoo ces kuv yeej tias ub, tsis yog neeg ua cov no. No ces ua cas kuv nyuam qhuav xav xav li ntawd tag nrho xwb ua cas hnov nrov nrov pem uas ntav roob, nrov nrov pem kwj ha los. Ces kuv xav tias npua teb ntag lauj no ces cas nrov nrov ntsiag pem ntag. Ces ua cas sim hnov noj mas ntsij ntsuam ntsij ntsuam hauv qab ntoo, kuv nyem loo teeb ub tsis yog tsiaj. Lub taub hau mas yog tsiaj na tiam sis yav uas pob tw nrad los mus rau yav cev ces ua cas ho yog hnav ib ce khaub ncaws Hmoob. Ces kuv thiaj rov qab xav tias ub, tsis yog kuv qhov muag txaij los ua cas, kuv muab rab phom tso plhuav, kuv mam qab nyem teeb zoo saib ua cas yog ib tug txiv laug npua teb loj tsis loj. Txoob ces dawb paug xwb ho kaus ces dawb paug, noj txiv mas luag npij nphooj npij nphooj yeej tsis ntsia kuv li. Ces kuv thiaj tias ua cas puas tab kuv qhov muag txaij xwb ua cas, kuv mam qab muab rab phom tsa hlo los tua ces cas tus npua teb no tib plhaw rau nram kwj ha lawm. Ces cia li ntsiag to nrad ces ua cas nrov nrov rau sab nraud lawm, ua cas tib pliag ho sib tog quaj ntsuag qees nram kwj ha. Ces nrov nrov nrad los ntag, nrov nrov nrad los ces kuv thiaj txawm tias ub, zaum no mas los ntag, tus puas tab mas ntshe twb kuv qhov muag txaij xwb kuv thiaj li pom zoo li ntawd. No ces kuv npaj phom qoo li qoo xwb los as. Ces los txog ntua ces hnov nrov nrov peb tug na, kav kab ces pom peb tug nyob hauv qab ntoo. Kuv rau ntua tus loj loj nrad teb rau ces dhia dhau plaws tsob ntoo, ib tsob ntoo ces nrov poog sab kwj ha sab tid xwb ces hnov tuam tuam sab tid na. Tuam tuam tid suab phom nrov tag nrho xwb ces ua cas quaj ntsuag qees nram kwj ha, quaj ntsuag qees nram qab roob. Ub, ua eb ua eb, kuv iv tsis muaj kuv iv li. Thaum no ces quaj mloog ces tsis paub ib los li ces kuv ces ntshai li ntshai nyob saum ntoo xwb. No ces yawg Txawj ces mam tham yawg Txawj qhov tuaj ces ob tug kwv tij ces ntshai li ntshai, ntshai twb tsis nco qab noj. Ib txwm mus yos hav zoov mas yeej tsis tau ntsib tej xwm txheej li no li. Ces thaum no nkawd thiaj li yaws tsuag tsuag nkawd cov nqaij ntses, yaws tsuag tsuag nkawd cov nqaij uas nraj xwb na. Ces yawg Txawj thiaj tias tsij pais saib koj qhov koj tua li na, wb kav tsij no ceev nrooj mus tsev xwb, ntshai twb tsis noj. Kaw koos tsuag tsuag yam khaws tau ces khaws, khiav ceev li ceev los mus tsev xwb. Thaum no los mus txog tsev ces yawg Txawj ces mob ib tawm hnyav tas tas. Yawg Zam mas tsis mob tiam sis mas yawg Zam yeej ntshai kawg nkaus rau qhov yawg Txawj mas raug uas tus poj dab no los hem yawg ib tag hmo pem hav zoov ces yawg ces mob ib tawm hnyav tas tas plaub hau hle tag li. Lawv ua neeb saib ces lawv mam tias nkawd mus yos hav zoov npaj ntawd, nkawd tsis hu tim tswv teb chaws, nkawd tsis thov tim tswv teb chaws li. Tim tswv teb chaws thiaj txhob txwm ua rau nkawd xwb, nkawd nrhiav tau noj tau haus, nkawd tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus tua tau nraj tau nqaij los nkawd tsis hu los noj li ces tim tswv teb chaws thiaj txhob txwm ua rau xwb. Ces thaum no yawg ua kam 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 yawg Txawj Kuam ces los mob ib tawm hnyav tas tas mam kho zoo na. thaum kho zoo ces yawg Txawj thiab yawg Zam nkawd thiaj zeem kiag txoj kev tsis kam mus yos hav zoov, mus ob leeg es yuav tua kom tau tsiaj loj ob leeg noj xwb ces mam li zam kiag txoj kev no, zeem kiag txoj kev no tsis mus lauj. Ces yog li ntawd cov niam cov txiv peb tej pog tej yawg thiaj hais ua dab neeg qhia rau kuv niam kuv txiv lawv, ces niaj hnub no kuv niam kuv txiv lawv thiaj ho hais qhia rau peb na. Es yog li ntawd tus tij laug no nws zaj xwm txheej no nws kuj muab tham coj los xaus tso tseg li no xwb. Nws kuj hais muaj tseeb kawg nkaus thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Es kuv muab hais los tso tseg li no xwb, peb mam sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej no, ua tsaug ntau.